Kol fengbada sijinnariba dishwashta hakchak sokpa yaba machak kaya marum yaowi. Dishwash sijinnaraga samba sengdragadi hakchak sokningai oheli. Miyamna numit khudingi kolik fengbada sijinnariba dishwash makhal ayamba hakchak sokningai oiba pochak kaya marum yaubana ningthina chamba sengdragadi hakchak sokningai oi. Matam amada kolik fengbada laibak ut wai maitalna chingba sijinnarami. Mai thabagi musuk muba kolik sing fengbada pangal yamna sijinnarami. Aduba hausikti fana yamna musilaba kol fengbada pangal yaudragasu haipetang nanbada hektama koku makhalgi dishwash kaya marum kaithelda fangle. Saksa haijanabagi thoramda yamlaba kolik fengbada caustic soda fawa sijinnaba thengnei. Hairiba chemical makhal asi samba senghaudragadi miyoibagi hakchanggi kayat sing mang takningai oi. Hausikti kongol oiba natraga mahi oiba dishwash kaya marum puthokle. Nauna puthorokle basing asida champra amasung vinegar hamnabasu yawi. Miyamna pamna sijinnariba dishwash asigi matangda hakselgi lamda khanghairiba miyosingna phongdorakpagi matung ina aikhogi mina uba ngamdaba miyoibagi hakchangda sokningai oiba chemical sing yauri. Kolik fengnabagi sapon singda sijinnariba triclosan asi antibacterial amasung antifungal gi agent amani. Masina cell singi powerhouse oiriba mitochondria da chawna sapu piri haibasi proof tawrabani. Kolik fengnabagi mahi oina puthokliba si kongol thoganaba sijinnariba sodium laurate sulfate asisu miyoibagi unsagi cell singna subsillaba matamda allergic reaction sing thonba ngami. Masida sunatana akoibagi phibam dasu chawna sugolliba phosphate su sijinnai. Masi sijinnaba sina maram oiduna kolik fenglaga aremba masum sing drain da takiba matamda ecosystem dasu akaiba pigadawribani. Miyamna kolik sing fengba loiraba matung isingna samthoklabasu yauriba chemical ge saruk kharadi adumak paksinduna lehobagi oithokpa yamna wangi. Samlaba matungda paghouba chemical sing asina amuk miyoibagi hakchangda yaukhiba matamda tapna hakchangi kayat singda akaiba thogalakadawribani hainasu makha tari. Hiramasigi matangda Imphal West ki Food Safety Officer Dr. Brojendro Khanganbana pause sida hai. Miyamna nungtigi kolik sing asi phengdokpa samthokpa loiraga sijinnaba asi nungnangningai oi. Maramaduna kolik sing phengba chamba loiraga yariba makhai nungsagi maisagumada ningthina machum khaganba yamna mathau tai. Karigumba khudakta sijinnarabadi kolikta pauba ising sing aduda chemical yaukhinabagi machak ama oihalli. Loinena register toba company amagi makhada saba natana local oina sadun puthokliba kolik phengnanabagi mahi sing asisu kari polam natraga chemical sing hablibano haibasu mari lenabasinggi maikaidagi ningthina yangsinbagi tangai fadaba lei. Miyamna nungtigi sijinnaba polam singda matam chana yangsilhaudrabadi khunai asida leiriba miyamgi hakselgi phibam dasu chawna singnarakpa yai haiki. Amaromda dishwash sing asina soganbagi matangda palladuna gastroenterology amasung hematology gi Dr. J.S. Lambana hai. Masida yauriba chemical sing asina gastrointestinal tracta soganbagi maram oi. Dishwash singda sijinnariba rinse and liquid singda hakchang sokningai oiba chemical yauribani. Miyoi ayambana hakchang sokningai oiba polam sing ningthina khangbasu wali. The Journal of Allergy and Clinical Immunology da phongkiba anoba study amagi matung inasu commercial dishwash amasung rinse agent sing asida gut health sogli haina khangba ngamki. Study adu pangthoknabagi damak makoina makhal makha kayagi biomolecular method sing sijinnaki. Loinena alcohol ethoxylates na akanba toxic puthogliba amasung barrier damaging effects su thokali. Maramaduna study asida phanglakpasing yenglaga dishwash sing da sijinnariba chemical asina food allergies, gastritis, diabetes, obesity, liver cirrhosis, rheumatoid arthritis, makhal kayagi sclerosis, autism spectrum disorder, chronic depression amasung Alzheimer ge anabasing thogali haiba khangba ngamle hairi. Miyoibagi hakchangda soganbagi chang hantanabagi damak dishwash sing asi sijinnabagi chang hantanba natraga atopa pambai thiba changli. Loinana phengdokpa loiraba chamlaba kolik sing adu sijinnadringaida nungsagi maisada mapung fana kanghanba mathau tai haiki.